Simidi ya Rabbana, ya nere ya Mwinyi Daho. Simidi ya Rabbana, ya nirwalia, nilo furahi, nitsodjo tseshelwa. Tunda tamu, nalitamani, linidjela nkodeni, ngamlilambo na ulitsondza, kalitsuhisa tamu. Ndo univaze dhahabu na alimasi. Aste, aste, univaze sahare, taji unikaze, unisise bangweni, wanitesheya, hanyo wazifunge, wazibaze. Simidi ya Jalali ya nere ya Mwinyi Daho, timiziye miadi yahangu naye, ye bale wongo djomba. zahangu naye. Tsidjikaribisa, hapvo nakaona, uka ngawe wangu na udjiuzisa, suala kabisa, hudja ufuni hangu. Izo ndeza nibaibu hata leo ya uzamba. Ntsona aibu hau siri ya upamba. Nishiliye nina hamba, unidjuliye zo natsohamba. Nisaidie, unifanyie, irudisha uhisa nawe. Aye, baba, zihumba nike naye, ena yandza uyanambie. Hey, yanibaki. We hata shiwara wetsa filme. Lufahamu shiwara. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Handani handani, ngaripvesheo marahaba ho utukufu ikao mrifanya ho djo dahoni hunu. Na ndapvo rahundra wandru warikaribisa. wandru wa ladhimu, wandru muhimu, wandru ikao walingana neze ndrongoo zinu. Kwezi tengwa djitukufu hama ndapvo rakabili uzamba bashe masihu yadja, sha karidja tsodjo djuwa ripvurize zindru ridje ondziani, idjo ni sababu hama wondrwa dingoni, hau karidja djibiwa nizo rakaufanya, hau karidja djibiwa no wandru ikao riwaroshe ridje riwaone. Kwezi hahwandisa ridja hodahoni ha nduza shemedji watru Musa, ikao hodja hodahoni hunu, yapvo haina ndrongoo zitsohane swahibu wakati wahazo kwezi. Ze ndrongoo zinu zandisa harumwa wo mdji wa Simbusa, hwenda harumwa wo mdji wa Mitsamihuli mdjini, hwenda harumwa le djidji la Moroni, kapitali yahatru, iredjei harumwa Mbadjini, harumwa wo mdji wa Mdjankanyo ikao wo udjulwa ho urahafu wahao kwezi. Kwezi, hama ndeheli nasabiki nazamba, leo tsi usiku wa shidwantsi, sha eka ndru ngwandzo wadjibizane, idjoka ndziro engeri siziduku ripvurize zindru, ramba apvo ndeheli iyo, iyo nde hishima he mwana. Ho utukufu wahe ye mze ikao ni Abu Ruh, mze wahatru, mze Muhadjwa Bedja, ikao she isimu isho, tsi nde zisimu zula pvaha kani mndru aze mwana etso mkaza isimu. She Muhadju Bedja, yapvo iyo ngiyo na tafsiri, mwana Mdjambani ikao, ye Djambani yahe Mbadjini, ye aswili yahayo yandisa harumwa mdji wa Simbusa. Ye Simbusa ngenshi umaha 500 apva ya Fumbuni, yakahenda tsenge Fumbuni hapvo ha Simbusa. Eze Djambani zombwa inu Djambani ya mahala fulani, ba nde Djambani ya Simbusa, yapvo ndo pvahanu ya mili ya kwezi. Harumwa le daho la Djambani laho mdji wa Simbusa, latrendelwa ni almarhumu Mze Hasani Mliba, ikao wo mtukufu halisi halisi, idja Mze Muhadjwa Bedja, wo nde mndru ikao hatwaa ye mwana we iho zungoni hahe. Sha baada yapvo, ngapvo Mze Alhadji Ibrahima, Mze Ibrahim Ali, ho mdjini Mdjankanyo wa Mbadjini, wo nde mndru ikao hakaulele mwana we hata idje hundre hapvaha yene mndru ulo yapvo. Kwezi watukufu, karina ushinda rido vumbua ha isimu ndzima ndzima mana apvo, leo tsi nde usiku wa hutuba. Sha oliho, ridja daho djitukufu, ribaliana wandru watukufu, kairi rivumbue ze famille ikao, ndo asasi, wakaufanya wo mpango unu, ili ridje hodahoni hunu kwezi. Hauhandisa eka rindjia harumwa mdji wa Simbusa, randisa Mze Muhadjwa Bedja, mwana Mdjambani, nde mbaba yazaya ye mwana mshe wambwa Nasabia Muhadju Bedja. Ikao ye mdzadze yazaya Nasabia, ehwambwa Fatuma Habudu, wa Abdwa Tamu, Abdwa Tamu ho mdjini Simbusa, mwananya Ali wa Tamu, wo nde mndru yapviha gari handani, harumwa ibavu iyo, yohambwa Mze Ali wa Tamu kwezi. Ngapvo ye famille yaho mdjini Moroni, kapitali yahatru. O, le famille Yusufu Mdjasiri. Mengoni mwa wandru ikao warirumwa hodahoni hunu. Mana ngapvo wakodja hamba tsirumwa ni mndru mdzima. Rirumwa. Tsi wandru radja ramba leze zindru zinu udja pvanu. Rirumwa neze famille zinu udja hodahoni hunu kwezi. Ngapvo ye famille, hama nde nahamba ya mze wahatru Mze Ibrahim Ali. Ngapvo ye famille ya Abdallah Muhuni. Abdallah Muhuni, mdjini Mitsamihuli kwezi. Ngapvo ye famille Madi. Famille Mgomri Mitsamihuli. Ngapvo Msahazi Mshangama Mitsamihuli. Kwezi mitsina kandzi ya samahani, kwa mitsina kandzi. Ngapvo ye famille Asmaku Mitsamihuli. Ngapvo ye famille, ngapvo Maulida Muhammad Mitsamihuli. Ngapvo Alirama Mitsamihuli. Ngapvo Munir Muhammad, harumwa Ali Muhammad. Ngapvo Docteur Muhammad Nasor. Ngapvo ye famille Ali Mbaye Islam Moroni. Ngapvo ye famille yaho mdjini Mtsangadju ya Dimani, Sule Ahmada. Mtsangadju ya Dimani, mengo ndo wandru waruma pvanu. Ngapvo ye famille Sule Mmadi Ifundihe, Said Ahmada ho mdjini Songomani. Ngapvo upande wa bwana harusi ikao, wao ndo wandru ikao waririha ye neema inu ridjeni ho dahoni hunu, eridje rinike ndopvi kwezi. Kwezi, baada ya ye bwana harusi mtukufu ikao nde u swahibul wakati wahe shuhuli ya leo inu. Monsieur Moussa Saïd Abdourahmane, ngapvo Alhaji Mohamed Ali Hatibu kwezi. Ngapvo ye mze Hazraji, ngapvo Ahmada, Alhaji Ahmada Msiraji kwezi. Baada yapvo, wao ndo wandru ikao rinkiwa utukufu unu dje riwanike, baishwa leo inu hama ndeheli rizambao, ngapvo wanaume wa dahoni, ngapvo wadjomba wa dahoni, ngapvo wababa walola wana wandru waume wa dahoni iho, ngapvo zinu famina zivumbua, sha karina udjua rikentsi na hutuba uliho ye masihu yadja, karitsaho rifunguhe, wadjo ukara hata wakati he shidwantsi, sha uliho rirwawe, wo mzo unu dja pvanu nge ritso uvuriza rindjao ndziani, kedjadjo kana hairi, mana pvo wadjo ridjo dhwanimwa. Sha uliho nde ila furaha rilo nayo, rangu wo mdji wa Simbusa, udja le djidji la Mitsamihuli, udja Moroni, udja mdji wa Mdjankanywa, udja hata Ifundi he Shambwani, he midji yo yontsi pia, nana Mtsanga djwa Dimani, warirumu, udja ho dahoni hunu, warirumu ne nkandu yahe mwana, ridje rimnikeni yo, ye maudu djumwa, nane mfomontsi, oliho nde zindru razibala udja pvo, ngamdjuao ye kimila, ngamdjuao ye kingazidja, ka ndrongo kabula baishwa ndo hufa, karidjadjo kantsi hata maudu. Ridje pvo rikane mba tabu, sha riono ka ngaripvehao pvanu masihu, maudu insha Allahu, yadje yazipvae. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, watukufu kwezi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, kwezi bwa Ngazidja. Kayi mafundi ngao yapvo kwezi bo mwana wa Matelo. Mnashioni kadwandzo so ugumbani, hauka pvanu fundi wangu Mhadi Msaidie nge yapvo nde yanamba ndje pvanu. Apvo ngaridjo hamba ze habari zinu ha muhtaswari, hauka karina hamba shindi wantsi sha mbaye tambwe, hauka Msahabu, Msa Said wa Abdurahmani. Oiye uvumbulwa no wa mzaya, sha ika ndo vumbulwa na mbaye tambwe, hauka wo kadja muhusu, hauka wa mzaya wo utosha. Ala la hakika bo shingo. Haukaya Msa woyi hazalwa ni Said Abdurahmani, wo mndru mtukufu ikao harumwa ye Ngazidja yatru kamili ngudjulihaniho hauka wo mndru yaka twabibu wa Samsinadi. Ikao ngaridjo hamba ha muhtaswari hauka pvanu wo ingene zahe zidjoka hambwe mfomontsi, sha pvanu tsimwamba nukaya shemedji wangu Mhadi Msaidie yanamba ndje pvanu ni mwakili hauka hakana tsumu halemewa. Ikao odahoni hunu ngihwa baba, ngihwa djomba, hauka wo wandru wastahiki odahoni hunu hauka ni daho la kiarabu. Mtsidjo shangaya, hauka ngaridjo mwamba neza halikiana nezo rifanyo pvanu leo. Hauka Msa oya na mdjomba wamba Mahamudu wa Mohamed Ali Hatwibu, woye utoshiza wananya, hauka wo wandru pvoko wo ishilana wafikiana. Umar Mohamed Ali Hatwibu. Na Mohamed Mzeye, wao ndo wadjomba wa Musa. Wao utosha. Nana mbaba hahe, Haji Ahmada Msiraji. Ne shemedji ulo pvanu, Azraji. Sha ngaridjibu ezo rambiwa ha muhtaswari haukaya, rambiwa ukaya ye mndru ya mriha ne zindru zinu dja pvanu. Mze Mhadjo Abedja. Basi ho dahoni hunu wo udjua ukaya baada suala jawabu. Mze Mhadjo Abedja haramba ukaya nasabia wahahe ila arudhi. Sha wandru watukufu na wavumbwa pvanu wamwamba nukaya Msa Said Abdurahmani inu mvua ngedjo uloze arudhi iyo. Amina, inshallah. Shikelekele shatru kazo. Ibrahima Ali ikao nde ulo pvo pashe dju ulelo hauka pvanu kwezi bwa Ngazidja e mwinyi nyama tsi nde ya shula nde ushilelo. Basi Ibrahima Ali wo nde ulelo she nyama shinu. Basi haramba ukaya nasabia wahahe linu godoro. Sha pvahe Omar. Wa Mohamed Ali hatwibu hamba ukayi mwana mshe wangu Musa, inu dara, ngedjo ulipvihiza. Mze Mhadju Abedja harudi haka uredjeyi yadja harambe ukaya, nasabiya wahangu woyi, inu lulu. Sha pvahe mhawadi mze haka urudi adjibu le suala mamba ukana namtulilie mke makini. Hauka Musa mwana mshe wahangu woyi, woyi tsi mdrume wa hamba yemba adzo abahi. Hauka haina mdrume yamba yemba adzo abahi, yapvo kadjadjo ishindwe heli shafanyishi. Unda hono wandru wawo wauzidjuwa ne mana warithisha wawo wazaya. Sha ido ndele poho rilidjo hambwe mfomotsi, sha narambe zari pveha pvanu. Kwezi unda honi wo kwado ula hishima, ukaya mba hishima wandzani. Wakati mwamba nuka wanu Warabu. Basi Warabu wahamba bahashishi. Apvo hunu dahoni, wo hantsi bahashishi, hauka werwa bahashishi. Ewe nge kwezi, hautsaha ritsidjo funga le tengwe. We hantsi wa bahashishi pvanu kwezi ya 1000 euros. Na warwa lwe sima shidja, hauka wanu wo udjaza zisima, ukwado udjaza zanu. Ngapvo 300 euros tsa inu, apvo naritsoamba inde la sansa he magari ya pvahize zindru zinu, hauka apvo kwadjadjo rwa zindru randzi Prado dja pvanu. Apvo yatulwa magarini sha. He kingazidja kihatru si hamba ndo warwaya. 300 euros. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa madame, tuwe Fatiha. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط المستقيم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.